Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kali ini saya mau mancing di tempat ini danau. Dan kali ini saya bersama Bapak Aan. Ini apaan? Lu? Nah, kita mau tes dulu. Kita mancing di sini. Ikannya kurang tahu ikan apa ini. Ya. Di sana juga jauh sekali. Jembatan Merah sebentar kita ayo ke anu. Kita ke Jembatan Merah. Bawanya toh. Sama saja. Saya punya terlepas lagi. Pikir masih jauh ini. Masih jauh lagi. Nanti dulu tunggu. Ke Jembatan Merah sebentar kah? Di sini ada nih tempat-tempatnya tuh. Sudah terlalu panas. Ini tempatnya memang cuma di koya ini nasibnya. Cuma di koya bisa. Terlalu dekat. Ya itu kan bentuknya. Cari udang boleh nanti. Udang ini kalau di tempat-tempat begini udang. Panas sekali. Look guys. Mana cacing tadi? Cacing mana tadi? Don? Cacing? Itu di bawah. Panas sih. Saya rasa dia makan nih tapi. Tarik boleh. Coba tes nih. Dapat ke tidak? Dapat. Panas sekali. Sama saja. Panas deh.
Masih jauh lagi. Kamay, sakit. Air sunai aneh. Sunai. Putus lagi. Bun, tadi bisa ke bawah ini. Kenapa kah? Masa punya itu tersangkut di situ. Contoh. Yang mana? Turun tuh. Awas. Tahu. Yang mana sangkut? Mana? Mata pancing kau tahu? Putus Ayo. Panas kayo. Hampir jatuh.